Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Dunia Bang Tony. Dunianya makan-makan. Apa kabarnya, Wak? Semoga sehat-sehat semua hari ini dan diberi kelancaran rezeki hari ini. Amin ya rabbal alamin. Oke, Wak, kali ini Bang Tony sendiri mau makan lagi seperti biasa, Wak. Aldi sepupu Bang Tony lagi main dia sama kawannya, Wak. Jadi Bang Tony sendiri lagi, Wak. Kali ini Bang Tony mau mukbang telur ceplok disambelin pakai sambal jengkol. Wah, mantap, Wak. Ada sedikit nasi, Wak, lalapan timun dan kol, Wak. Seperti biasa Bang Tony berdoa dulu sebelum makan, Wak. Berdoa dimulai. Berdoa selesai, sekui ditamakan, Wak. Sudah cuci tangan Bang Tony, Wak. Kita cicip jengkolnya dulu, Wak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kondisi lagi hujan nih, Pak, di tempat Bang Tony. Kalau ada suara-suara sedikit hujan, mohon maaf ya, Pak. Lagi hujan ini, Pak. Mendung. Bismillahirrahmanirrahim. Sekui, Pak, makan. Telur ceploknya, Pak. Mantap kali, Pak. Hujan-hujan, sambal jengkol, terus telur ceplok. Mantap kali jengkolnya, Pak.
Di belakang ada lagi organ, Wak. Kalau dengar musik kan, Wak. Lagi ada organ tuh, Wak, di belakang. Alhamdulillah, Wak, sudah habis makan Bang Tony. Oh, teman-teman dengar musik, Pak. Di belakang lagi ada organ, lagi ada lomba 17 Agustus, dan juga suara-suara hujan, Wak. Oke, Wak, terima kasih yang udah nonton video Bang Tony dari awal video sampai akhir video. Terima kasih banyak ya, Wak. Jangan lupa klik tombol like, komen, dan subscribe-nya, Wak, serta kritik dan sarannya agar video Bang Tony lebih baik lagi ke depannya, Pak. Jangan lupa juga kunjungi channel teman saya, Derian Entertainment, dan juga Franda Official. Di situ channel mukbang juga, Pak. Oke, Pak, terima kasih lah pokoknya untuk teman-teman yang udah dukung channel Bang Tony sampai saat ini. Terima kasih banyak ya, Pak. Kita ketemu lagi di next video, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you. Bye bye.